roda 4, roda 2. Yang boleh masuk adalah tenaga kesehatan, 9 bahan pokok, energi, gas, oksigen. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Anda yang mau ikut lagi, di antara yang sudah meninggal, yang terpapar mungkin saudara Anda, tetangga Anda. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.